Darko ayarlanabilir dirseğimiz. Düz şekilde kullanılabildiği gibi S haline getirilebilir. 90 derece haline getirilebilir. Bu şekilde 45 derece olabiliyor. Bu şekilde 90 derece hale gelebiliyor. Bu şekilde S haline de gelebiliyor. Ayrıca 2 tane temizleme kapağı da var. Bir ön tarafta, bir de arka tarafta. Yine borumuz 2 milim kalınlığında. Sanatön boyayla boyalı. Tamamen kokusuz boya ve ısıya dayanıklı.